kasih riksa kasih mani tamang kasih kenal do ang motor stand ni Jimi riksa ma yang itu angke ang kasih nunggu ang kai he gambar ang sama kisa mana ang nuk mama nyo nunggu hane jong mani kisa tam tu nak aja borok nuk ha angke ang apa no ang kai he ke do borok bai kam sa borok tamo riksa le sa long sa lagi riksa sa long mo an makang nasi go yang nasi go mana ano mas nasi go ano mas nasi go upil gang sa ko no tang ano mang nasi nung bas tang ko nasi sa no nang bile ne yom se mana bin ko bang buji ado bo bin bo no tam ni sai tong go ang bus buji bin pong no ndio lo ke angom ti ke no ang kai he ko so ko ya abo tam jaga sing hamo women's college bus kango kasha traffic point tongo a traffic point ni ja police bo Tiprajwk angke ang riksa kai hemani bana no khangke afru no temasa riksa driver o jang riksa kai hemani borok no tam jene ni talir wa ang buji slabiya ngam se bo ano te na sigu angke ano sai ro ka je o ngko traffic police ta mane nang ko ani kok buji tong hangke o borok bai ta ka di no kho di ni mane sai ro ka ta ngang bom seban buji thanga to bang kisa sa kai he kya kai he ye ang rajan ko tam sangamo rajdhani hotel ga nawo ungko khata bathaka ajagawo sabjani montri ni gari rok bathak jakta ATM bor rankari wi tong layu ganga jago police rok bang hangke ba hangtam khaikya angar no bathaka pura drugs nang nayang nabo pura sapano te bosu tam jan chau mane bin kok na khub buinan try khege do botam sa heba nang buji bin kok no mane bono tam jan chai tong ang bastang tu chong ko nai malia video ro bin photo ro ang heba no klok ti kise na khado ang abori ro no ro kon dilo phone of borok ni riksa ta ka di ma kaisang mon sama setam sa no mang nasi riksa sa log di ko bas kango lo ko thute ne mas bosa no hanjak te ang no nasi ri tam la ba no nai ang ta mane ba hai mane ba pura mane amangom te han life ju no phanang ya ko tini no puilang ngai jongom te hero nai ka sabai ji joto no no iko o borok no o mon se sikang ba ni bo ni bar ani makhang no nasi do la phi dei mane ano nasi ko yang nasi ko afrika su bo su ko no sing ya do o bon se sikang ba ni emon ke nasi ka uma sailap kri khai kisa sabdan ungbadi Tiprajwk ro agurtolawo thangkai riksa ro kana ro khangkai noro kisa riksa kai saka kisa sabdan ungbadi o video mangpli kase pheke chini khoroksa Tiprajwk bukujungni bo aguli phaifuru riksa kafuru riksa kamani riksa driver belanya hamya bo manjakha tomung hamya bolte o riksa driver sanani thangkai kefek mani jajakhai hini o bukujuk sai khnarka bo a riksa driver bono tomung hamya ukuluk barbar phirogo naisaka ulobo a riksa driver ni tomung kisa sandeho ongmabai khoroksa Tiprajwk traffic police ni samabai bo a riksa ni nokri toraka hini bo sawi khnarka gaw mangpleo noro khnai mane je o bukujung ni logiwo tam ongkha tai aguli rogo jodi no buri rok riksa ro karani hingkai kisa noro riksa kai sikang sotorko ungdi tamni hingke tabusung uram no nungu riksa sanai rok ni bisingo phekjone mangnei kobolmani mangpli ro kase phaimani hingkai narok o video na kai kisa sotorko ungdi te sabdan ungdi aguli rogo phake kai mane nang ani kok buji tong hangke o borok bai ta ka di no kho di ni mane sai ro kata ngang bom seban buji thanga to bang kisi sa kai he kya kai he ye ang rajan ko tam sangamo rajdhani hotel ga nawo ko khata bathaka